L'octofonia, que son ueit punts diferents de sources sonòras, de honts sonòras, e aquiu qu'i a sia la canta, sia lo tamborin dab lo quau e m'acompanhi, o sia quate canaus de difusions, que son aqueras difusions que son mai o mens presas de sons qui ei hèitas com de faiçons de viatjar sonòras, e tanben tractaments sonòrs, tractaments electroacustics, tà tractar aqueste son e tà'u hicar de faiçon enqüèra mei musicau. Un primat, c'est une partie d'identitat qui est donc composée de deux soli. C'est donc un solo avec un instrument de création, lo turumburum, que vòu díser le chaos, qu'ei ua sòrta de mesclanha enter la sonsaina electroacustic, alto, e ua guitarra electrica, découpée à la scie sauteuse. C'est une façon pour moi de présenter les identités au sens large. Identitat, se pausar las questions de saber çò qu'ei l'identitat. Étant issu des musiques dites amplifiées, actuelles, plutôt de la branche armée expérimentale improvisatrice, on va dire comme ça. D'un côté, il y a ma pratique artistique, musicale, et d'un autre côté, il y a ma trahison des pièces de tradition, on va dire comme ça, qui sont arrivées jusqu'à moi. Ma trahison, puisque je prends un malin plaisir à les adopter, à les adapter, à les transformer, à les amener peut-être vers des horizons qui n'étaient pas forcément au départ évidents, en tout cas dans la conscience collective. Et ce qui permet également de continuer à mesclanhar un drin las idèias e las cartas e de balhar ua sòrta de moment coma aquò totau d'inidentitat, sans identité. Ensajar de, e dens lo prumèr temps, d'ensajar d'arribar a exprimir ua identitat, la mia identitat, l'identitat de las pèças, deus tròç que son vienguts dinc a nosautes, e puish après d'ensajar de har pèrder l'identitat au monde qu'escotan lo projècte. Transpòrts Tisnèr SA, Identitats, qu'ei un solo. Un solo dab 15 pèças cortetas dedicadas cadua a un transpòrt, un mejan de transpòrt, que sia un mejan de transpòrt fisic, un mejan de transpòrt imaginari, per exemple, un viatge au centre de la mestion de l'acèr, en se préner per un atòm, o lavetz sus l'esquia d'ua grua, enter la linha, sus la linha de Suècia a Gasconha. Que pòt estar tanben en automobila, a marchapè, e que son 15 pèças a dançar, possiblament a dançar, e atau. Passatge de Balaguèra, passatge de Balaguèra, passatge de Balaguèra. ua cridassèra. Soi passatgèr d'un còp èra eternau, viatges interiors vòlan crums. Eslambre qu'eslamats, eslamats, eslamats, despaperaire d'abriu, apere de caus. Mami, ò can deu cèu, mami, ò can deu cèu, mami, ò can deu cèu, i corren en avant. E aquiu, lo monde que son plaçats en situacion d'escota au miei de la musica. Qu'èi volut copar lo hèit d'estar frontau e de projectar quauquarren devant deu monde qui an d'at recéber, e sovent qu'at hès en hicar volum, çò qui hè que finalament que son obligats de t'escotar. Aquiu qu'èi essaiat de har com un respècte de l'auditor qui ei au miei e qui jo e li parli dens lo son volum que eth pòt tanben parlar. Atau qu'èm a egalitat, e çò qui ei interessant, qu'ei pòt profieitar, si ei a l'oèst, que'n profieit a l'oèst, si ei au nòrd, que'n profieit au nòrd, e si ei a capvath, o a capsús, o a caparrè, o a capabans, que son punts de vista diferents, çò qu'ei la vita. N'es pas jamei la meisha plaça, n'es pas en plaça de l'auta, e la vita qu'ei açò. Punts de vista diferents e essajar d'at har amassas.